Bonjour, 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 bonjour atsika weekend ty. Bon, regnireninareo vidéony Zokobe teo. Za tsy mipody agny eky. Comme ça, nouvelle me continue fo. Le tsy nomoaly zay volaniko aminareo zay de za ty, zay roen'ny Zokobe, fampandefa message miaraka roanao sibe ao. Fampandefa message zay zio koa mbola misy message betibetiky na fa zay mila authentifier le message. Bon, déjà isan'andro za mivolagna resaka gendarme, resaka force jiaby io. Zay nivolaniko za tsy kiva amy raha mandalo amy raha fiadivagna ao a Madagasikara, za tsy kivy. Exemple zio ataotsika izy koa boka marigny fa amitsika le général Njato Andianjaka, tsara koragnanazy hitanareo fa olo nandeha l'école, hitanareo fa olo tia tanindrazana, mivolagna raha marigny ary hitany raha tsy manjary ao à Madagascar, nivolagna le général. Respect à vous, un grand respect mon général. Vous méritez votre galon de général. Franchement, vous, izy nivolaniko tsy diaby, zegny à chaque fois za mivolagna, attention, tsy ataoko olo diaby volaniko, tokony mandinika amizay zio les forces ao Madagascar, les généraux misolelaka aby io, tokony mihetriky amizay rô zio. Tokony mihetriky. Il faut irô tompiny raha mandalo jiaby ao a Madagascar ao. Fôtony irô tokony miaro tanindrazana fa tsy miaro tombotroany fitondragna fa hitantsika fa tsy ara-dalàgna le fitondragna ty. Azonareo zegny? Atsika mivolagna zio io. Fa firy maramila ao amy port anao sibe ao andeha amy Sakatia Amare. Atsika mivolagna zio io. Andeha anambinambitro. Zay mivolagna, anareo mivolagna fa réseaux sociaux ty. Zay miwatawaata, zay mivolavolagna fo fa la preuve. Izy koa zay tsy nivolagna, tsy haindreo aby io fa misy olo andeha agny. Za tsy mipody volaniko aminareo zegny, za tsy mipody raha fa nivolagny Zokobe teo tamy live-nazy. Raha raiky fo volaniko aminareo. Atsika zio volaniko aminareo zegny, tsy amy démocratie. Fôtony tanao, irô boka Tananarivo, za koa fa mivolagna boka Tananarivo, za tsy mivolagna melina fôtony fa maro koa mivolagna hato ngaty donc raciste, non. Élite, le mpangalatra boka Tananarivo avy anao sibe l'île Sakatia ao, est-ce que rô mangataka autorisation? Rô tsy mangataka autorisation. Zegny amizay za mivolagna aminao sy teny, anao volaiza mangataka autorisation. Tant que anao koa mangataka autorisation, ataondreo fa anao mavozo. Atsika zio fa mode révolutionnaire volaniko aminareo zegny. Baseky. Atsika zio fa mode révolutionnaire. Zio ty no sibe, Tuleara, Diego, erany Madagascar, kaza miambigny mangataka permission eky. Irô mangala taninareo tsy mangataka permission. Irô mandrava. Donc, à un moment donné, stop. Azonareo zegny, à un moment donné, stop. Io tsy mila angatanga permission eky zio. Zio resaka mangala par force. Irô mangala par force, atsika koa mamaly rô par force. Œil pour œil, volaniko aminareo zegny, c'est dent pour dent. Zay volaniko sy teny, stop. Vilaizanao mivolagna alotsika andeha vory fa tsy mila eky zegny. Zavanareo OMC zava préfet nivolagna zay fa misy renseignement, zay mba tsisy renseignement fa anareo andeha angalatra taninay. Anareo fo misy renseignement fa soit Androbadra. Donc basy eky igny, io fa tsisy fangatagna eky zegny. Io fa tsisy fangatagna. Zio atsika en mode révolutionnaire. En mode révolutionnaire. Raha volaniko aminareo jiaby ataovanareo. Comme ça, olo ho avy amy le 24 avril io, mahita fa tsy milamigny Madagascar. Hitandreo fa tsy milamigny Madagascar. Ary tsy niany. Fôtony irô magnasary mandeha agnadio lalabe, comme ça rô avy, hitanareo Madagascar zava milamigny. Non, tsy milamigny Madagascar.
donc voleza atsika baseky fitafitika andreo atsika tsy mila olo sasany volana tsy mila tsy mangataka état fédéral angatatsika état fédéral natoa rô mikasika atsika natoa rô mikeka atsika mivolagna fa tsy mila misy antony zegny misy antony zioty le meilleur opposant volanko aminareo zegny ao a Madagascar raha zegny fa volagnindreo baka Antananarivo anareo mangataka état fédéral io tegna dangereux zio eto anisany zegny tsy cité le plus dangereux Tinukri Roberto soi-disant leader politique ino leader politique misy soleraka hein justement atsika mila solidaire eky zio atsika mila solidaire hitanareo fa maramila anandeha anao sibe agny le maramila boka ero igny izy koa boka Diego atsika Diego koa mihetsika azonareo zegny izy koa boka sûrement boka Diego ro igny mietsefa koa tsika Diego zio io mietsefa koa so amaretsika mila mihetsy koa comme ça erreur andreo nandefa maramila agny anao sibe fotony atsika mihetsika ty aie maramila andeha hiady eto amizay tsisy fanavy agny rô volanko zegny dikan'zegny boka amitsika Diego afo le maramila bio za après tokony avy sary mbo partagenay ao fô partagenay ao fô baseky voleza atsika ankadalen'olo bio iro mandeha amitsika ro tsy mangataka permission zay volako amy citeny voleza anao trop mou citeny trop mou olo koa fa anao fa nivolagna moramora depuis le début abokako anareo azovy cité randrana soloniaiko aboazay amizay boka depuis le début anao mangataka tsy amezandreo anao koa mangataka anao mangataka raha dans les règles iro fa tsy agnano dans les règles eh ben il faut qu'on fait la même chose zeny olo jiaby mipose la question amizay karakory mba position de cité ty karakory mba position de cité ty za amizay mba tsy haiko de position anazy anao fa ro tsy agnamianao tant que anao mangataka ny ro ndraiky izy koa ro agnano manifestation ro tsy mila mangataka ro tsy mila mangataka anareo zao volagna fa Andjila lavy izy mangataka permission amy monsieur le préfet volagna fa Andjila la morolo jamais de la vie jamais de la vie donc iro zio fa renforcer andeha anao sibeo il sakatia io maramila fa maromaro maramila boka Diego zo ça c'est sûr maramila boka Diego zo andeha agnadoso olo asakatia ao anareo misy sambo jiaby io fotona raiky nazo 8 millions no moaly anao nandafo tanananao pour 8 millions or que anao koa misy tanao mbola nandesinao tagny fo olo jiaby fa tsy hitondra ro anao ndraiky mbola nitondra ro tagny azonareo zegny donc anareo kaza misy araiky mitondra ro ao zay mitondra ao volanko amina iroanareo agny sambondreo non aieky anareo zio baka Diego nde amon'olo anao sy be za tsy agneky raha karaha zegny volanko zegny zay tsy mijery ro miady zegny e zay fa tsy mijery zay zio zay fa tsy mijery ro e feky iry citeny iry Mamy Ravatomanga iry Andry Rajoely zay ne volanko zay tsy mila agnatin'ny état fédéral io zay tsy mila olo dinosaure de la politique midika ao zay tsy mila izy koa anao fa volagna fa zay niaraka tamizay fa tsy mila raha volanko aminareo fô anareo anao sibeo amezanareo pression iry la banane amezanareo pression le préfet amezanareo pression maire ao igny io kazambelanareo matoro karaha zay tsy nandialigny karaha nareo tsy nandialigny zay koa zio tsy nivolagna tsy nandefa message taminareo nareo fa ro avy tsisy olona fa zay mikapokapoko fo reo boka andafy agny la preuve nouvelle jiaby amezanay nareo de toute façon ro io tsary niady volanko zegny ro magnano politique aby ro tsary niady volanko zegny faute intérêt personnel indreo fo raha mandalo intérêt personnel indreo fo imaginez PM ministre tamin'ny hery azonareo zegny
I Andry Rajoely ny tandatsika contre ihery. Ny anty premier ministre izy mbola ministre ny comment dire ça, ny Andry Rajoely. Vous imaginez, anareo volagna farofa miady. Au contraire, ro miady amitsika le vahoaka madiniky, ro mamona atsika. Donc, à un moment donné, Tuluara fa lera zio, Diego fa lera zio, Sambava lera zio. Eran Madagascar, lera zio. Armée anareo volagny zokobe teo, cocktail molotov agnatin'ny tragnonareo. Zay makadalanareo vangonareo toraka aminazy agny, amblazy me agny. Commence fa mampinerveux raha ataon'olo aby ty, sérieusement. Tenga commence mampinerveux. Non, atsika mila mihetsika, sérieusement, atsika mila mihetsika fa raha ty fa trop. Ireo fa mandika lalagna. Zay ny volaniko amy siteny. Baseky siteny. Voleza anao mivolagna eky. Maintenant c'est l'action. Andesa vahoakanao. Izy koa fa misy maratsa, c'est la loi, c'est comme ça. C'est Dieu qui a voulu. Zay ty fa navinaratra nagnano grève. Ino? C'est comme ça, c'est la vie. Fa tsy ankisan'olo ary aratra. Zava ro Tananarivo nagnano grève. Ino raha nazondreo raha atadiavindreo. Nagnino atsika magnano grève any ndraiky mila vangovangoagna tifitry. Manjava ro fa izy amindreo tsindreo. Izy koa ka ro mivolagna, mikoragna le tompiny. Alafinao taninao fa tsy alafinao. Otrino taninao, ok. Non, ireo tsy karaha zegny. Tiako tanàna ry, izy ty koa fa nisy olo mipetraka fa presque 50 ans teto e. Za tsy mijery fa zo tiako ke. Karaha zay boka ataondreo any. Wiro izy lafo, mbola tsy eniky nazondreo volaniko zegny. À condition que atsika mihetsika dès aujourd'hui volaniko zegny. Dès aujourd'hui, empêcher tsika le 24 avril io, fa nagnino mbazo nafindrandreo Tananarivo 24 avril. Fôty ro fa naregny information fa nosy be tsy maintsy hetsiky, izy koa communauté dirigeant avy anosy be ao. Direct nafindrandreo agny Tananarivo izy. Azonareo zegny. Donc, continuez nareo nosy be, voleza, profitez nareo délestage, andrahalagna nareo koa kazamandry. Ireo fa mankadala atsika ke. Ireo fa tsy mirespecte atsika. Non, za koa gaga sérieux. Za koa gaga raha mahazo atsika nosy be, surtout atsika fitiavagna fety tegna grave. Rozy io fa mandinika ombiagna ino somaro. Zegny dinikindrozy io. Azonareo zegny? Ombiagna somaro. Ro tsy mizaha avenir volaniko zegny. Tsy avenir atadiavindreo. Non. Ireo fa zavanareo lefa nareo sary jiaby, lefa nareo photo, izy koa boka amitsika Diego agny, ke nandeha nosy be agnanakaraha zegny, za zala tsy d'accord eky. Non, lafa trop ndraiky zegny. Oui. Zay volaniko, anareo mpisolelaka, anareo généraux aby io, misolelaka aby io. Mangala exemple raha volagniny généraly nomaly njato anjaka la. Marigny raha volagniny jiaby. Raha nivolagniny fa nivolaniko 4 fois teto. 4 fois za fa nivolagna zegny teto. Ireo magnandroboka volaniko amizay image ny gendarmerie nationale. Ireo mandroboka image ny gendarmerie nationale. Izy io. Tsy za eky nivolagna eko za nivolagna fa ela. Ça fait déjà depuis mois de décembre, za nivolagna resaka général la bomba igny. Azonareo zegny. Isaka niany général araiky nasaky nivolagna. Izy mbola miasa. Enao fa bientôt izy zavanareo écarté soare mise à la retraite izy. Fôtiny nasaky nivolagna. Marigny raha volagniny jiaby. Aika anao gendarme. Anao ndeha mompok'olo. Zavanareo téléphone-n'olo nivakiny karaha io juste parce qu'izy nangala sary. Tananarivo igny. Donc, atsika voleza eky sérieusement. Atsika voleza intimidation ndreo, ankadalendreo, ary anao siteny basy eky. Anao kaza mivolagna eky zio. Olo vahoaka zio miambigny action. Fôtiny vahoaka ny fidanao, anao nivolagna, zaho siteny ranjena soniako, za koa io hitanareo raha ataoka Tuluara ao. Vahoaka miambigny anao zio.
io tsisy demande d'autorisation eky zio. Ireo mangalatra tanin'olo jiaby ao, reo tsy magnano demande. Donc atsika zio fa mode révolutionnaire volako zegny. Révolution zio, io tsisy andra fangatagna eky. Bonjour. Io tsisy andra fangatagna, io tsisy olo mangataka eky. Zay volako amy cité de basy. Io tsisy fangatagna eky. Ireo avangala mandrava. Atsika zio koa magnano manifestation tsika ataotsika aligny 3h du matin s'il faut, 1h du matin s'il faut. Hitatsika entany misy ro, eh ben iantsika ro. On va jouer au chat et la souris. Ah oui? Samboritsika agny ro. Io tsy vonitsika fa samboritsika fiezotsika ro jusqu'à le lendemain. Idinareo tragnona banane volako aminareo zegny. Idinareo tragnony préfet. Hôtel misy ro, idirinareo koa. Ataova karaha zay baka, mandiana 100 personnes amy la banane. Fôtiny ro tsy haiko, exemple ro navy 35 niany. 35 miaraka rio soi-disant. Nagnino tsy multiplier-nareo par 3 nombre-nareo zala? Tsy nambelanareo bateau io nandeha tant que ro koa nidriky tao. Karaha zegny ne magnano grève io. Justement baka Bourades, ingia nitondra ro tany io le 35 nindesiny magnana côte igny. Or que misy taninazy koa agny, fa izy nazy 8 millions zegny nandesiny. Hitanareo ro tsy mandiniky volako zegny. Or que la veille tsisy olo ty tondra ro. Olo fa nivolagna raha tsy andesitsika jusqu'à ngia io presque une forcendreo izy fa 60 tao ty tenginy ro. Zegny amizay ny retardé raha io, niala rozy io fa tsy ao. Hitandreo fa misy olo miposiposy sady miposy foato. Zay ne volako, mandeha fo ne réseaux sociaux ty. Anareo volagna fa tsisy raha vita ny réseaux sociaux. La preuve, ro niala zio. Rozy io amizay andeha ampitriky renfort koa ro, zegny navieny maramila amy port ao zio. Justement baka, soi-disant maire fa tsy agneky, préfet zay tsy agneky fa ireo tafidiky ny forceny mamyravatomanga. Azomba mamyravatomanga io. Zomba ny babany ravatomanga ba tsakatia io. Soa ny mamany ravatomanga. Izy baka magnano zebra force nazy jiaby io. Fa za tsy niky ty hidriky resaka menace za baka tsy menace azonareo zegny. Za magnano exécution directe. Tsao tsy hainareo volaniko zegny. Za tsy tireur de précision. Tsao tsy hainareo. Nataoko tireur de précision. Za mahita soranazy. Même vo gilet izy. Zay tsy jireko. Fa igny vita. Za fa tsy hagnano igny. Fa taloha igny. Azonareo zegny. Zay vola idirinareo telindreo agny. Hitanareo iro, ambila multiplier izy koa garde corps indreo efatra, avianareo 40. Azonareo zegny? Izy koa garde corps indreo 40, avianareo 400. Non, tegna mampahininy marigny sérieusement. Io karaha taniny babanareo, taniny mamanareo, anareo avy andeha anjavanjava olo. Ity mpanjaka isa ty koa. Nagnino anao zio tsy mitrangana? Nagnino anao tsy mandeha agny? Nagnino anao tsy mikoragna mamyravatomanga zao volagna basy eky? Nagnino? Anao ndriky mandoalika ankilandro, anao ny mpanjaka. Non, za tsy d'accord franchement, mampanerveux volanko. Zay volanko, cité ny basy. Anareo jiaby voleza anareo mangataka permission andeha hagnano grève zegny. Ireo tsy mangataka permission aminareo andeha andrava taninareo. Io tsisy mangataka fainareo fa reo tsy hagname permission io. Ary menareo cocktail molotov. Vola izoko be teo igny. Sambolo managna ely. Anareo agnabon'ny étage izy koa hitanareo ambany alatranamareo sorandreo agny. Zavanareo en 2-2 fo. Zay raha tadiavinareo ke. Zay ne volanko, atsika zio fa mode guérilla révolution. Io fa tsisy eky.
mode guérilla en révolution zegny volagno, armez-vous volagno zegny, zay raha tadiavindreo ke. Ireo mandika lalàgna, ireo mitady fa anao mila magnaraka lalàgna, mila magnano autorisation, mangataka autorisation, ary système koa magneko fo. Firy fois anao mangataka autorisation, atsika demika en 13 mai, fa tsy amezandreo cité-né, mbola agnano fo anao, or que anao fa volagna tamin'ny vahoaka jiaby, za cité randranasolony haiko, za koa io, za tsy agneky raha zegny. Bon, ka za ikegna amizay boka, ambila vahoaka mihetrika. Anao tokony en tête. Ambila vahoaka mihetrika. Vahoaka Toliara. Ka za magneka anareo fa mampangingingy anareo fo reo io. Anareo mietrefa zioty. Aligny ty mietrefa anareo. Diego koa karaha zegny. Eran'ny Madagasikara mietrefa. Ah non, franchement, tegna mampa-nerveux volagno zegny, mampa-nerveux magnano live des fois, mampa-nerveux tsikivy, mampa-nerveux par rapport inaction ny population. Zegny fo, tsikivy mampa-nerveux par rapport inaction ny population. Ah, ireo mikomanda atsika mangala mera, atsika nifidy mera, presque 80%, mbola nangala rindreo najotondreo 67%, mbola tsy mbelandreo koa mera atsika miasa. Zavanareo Diego zio, tsisy raha manjaro. Na ino bazary tsy mandeha. Fotony tseken'ny premier ministre, fotony amboa masekany Mamira Vatomanga. Arrêtez ty, arrêtegna. Ataova ty, atao. Vonia mamanao, voniagna. Non, je suis désolé. Fa trop raha mandalo à Madagascar ao. Zay volagno vahoaka malagasy jiaby eran'ny Madagasikara. Baseky atsika ambanimbanian'olo aby ty. Baseky. Tsy ireo mikomanda atsika. Bientôt, va de manjanaka anareo, mbola ireo commande izy. Fa mikomande boka reo io. Fa mikomande. Izy amizay magnano zay raha ty ataony. Hôtel misy reo idiranareo agny. Ah non, franchement, tegna c'est pas bon là. Tegna tsy mety raha ataonareo io. Tegna tsy mety. Zay volaniko. Afaka andro Christian, zafady mietrefa anareo. Za boka cité za miambigny izy mihetsika fa tsary nihetsiky. Zay tsy mijery. Olo koa fa mahay vidina avion zegny fa karaha zegny. Olo jiaby fa niady teo. Olo jiaby fa mahay raha zegny. Raha fa teo ampoditsika ndraiky. Raha fa teo fa ampoditsika. Azao fa tsy mahay. Zay teo fa olo mpangala avion. Fa empaka zay mangala avion alohan'ny mandeha la réunion mila mandeha treniky mangala avion soit Diego mandeha Tananarivo soit mila mandeha Nosy-Be tsisy vol direct. Io amizay vol lafo. Olo jiaby fa mahay raha zegny. Ya? Anao mivolagna amin'olo, olo tsy mandeha angala avion. Raha tadiavin'olo zio, karakory ireo tsy anjava tanitsika. Zay raha tadiavin'olo. Fa resaka avion zay, tsy jireny vahoaka, firy vahoaka mangala avion ao à Madagascar, à part anareo manambola. Firy vahoaka mijala amin'ny électricité. Zegny raha tadiavin'ny vahoaka. Firy vahoaka mitady asa. Amboara usine, amboara raffinerie. Raha zegny mandeha. Amboara l'école, amboara l'hôpital. Zegny raha tadiavin'ny vahoaka. Pour l'instant. Fa prix n'avion, tsy maro olo mizaha zegny. Tsy maro, olo tsy mijery zegny. Za zio fa mieda anareo Daniel. Fa mieda anareo za hitanareo io. Ary za ty ampodiko anareo ndraiky. Depuis 2018 izy koa zavanareo vidéo naka depuis 2018 za fa tany. Za fa mivolagna karaha ty. Za fa mivolagna. Ah, za fa vo menace. Ary za koa ty avy, za hitanao io. Izy koa zafo, za fa tany. Le manafo mivolagna non. Sitananao mbola agny antreny. Magnaboaka raha tsy hitanay eto. Fôty maro raha tsy hitanareo. Tegna mbola maro raha tsy hitanareo. Raha mandalo. Azo maefa zio ty za koa tsy nivolagna. Enareo fa misy maramila ao zio Nosy-Be, avoakagolo jiaby avy ao. Azo maefa nomoaly reo na boka Tananarivo. Olo Mamira Vatomanga, soi-disant parle russe. Fôtiny rotely aby ty OMC ato, komantsy tsy magnano asandreo. Fôtiny mavozo pression ny vahoaka. Ina aizanareo zegny. Ah? Donc, zay ne volaniko, Général de Gaulle, izy nagnirika olo
tamy la guerre izy koa tsy tamy France fa na Angleterre azonareo zegny nandeha olo jiaby mais problème tsika tsy haiko problème Madagascar sérieusement fa tsy haiko eky j'essaie de voir j'essaie nagnino olo aby ty volaniko nivady karaha ty nagnino olo aby ty nivady karaha ty volaniko fa tsika fo forcendreo aloha atsika agnabiagna l'église niany zay de volaniko aminareo aloha atsika agnabiagna l'église à Diego olo baka ia magnabiagna l'église à Diego olo à Diego le fankambanina tiako azovy JKM azovy ty olo baka Diego tanao raha ataondreo io raha ataondreo depuis la nuit des temps azonareo zegny ro nitondra baiboly ro nitondra allo ro angalatany allo nareo mivavaka ampavozoagna anareo koa tsy magnano ty anareo tsy mandeha paradis anareo koa ireo mba fa nafita paradis nagnino reo tsy nipetraka tagny izy koa reo fa ta paradis nagnino reo tsy mandeha paradis za tsy raha mila andeha paradis za andeha Madagasikara fa paradis azonareo zegny za fa tsy mila paradis zegny de toute façon i raha andeha ataoko paradis tsy giaka toaka tsy hagnano lafety raha ty adiavinareo io boka zegny sitrany za mandeha en enfer non mafaininy za ndraiky sérieux tsika surtout tsika boaka avaritra triangle du nord ty zalahy tegna dangereux tsika nagnino atsika tsy masaky eky zio zala nagnino or que taloha zay zalahy malaky tegna malaky ne serait-ce que olo mangalatra volako aminao nangalatra Nestor olo jiaby milomay Nestor nangalatra milomay olo jiaby magnegna Nestor zio ty anao vaky tragno misy olo vaky tragno za tsy boaky za ho faty karaha tsy ho faty anao karaha tsy ho faty anao agnontania namagno jusqu'à 2020 volako aminareo 2023 misy olo voarava telefôny ankilanety io tamy lo 12 tary olo nipetraka za nitrangana aloha ihany io amizay olo nagnasary nagnina fa trop tard donc za volana aminao fanagnano Daniel tegna fanagnano ary mbola vognony koa sy koa fa lera fa havy edy fa za mizaha fietrefany Diego fietrefana atsika boka avaritra volaniko karakory izy ty tso za avy agny tsisy olo afaranakao azonareo zay tso za avy agny tsisy olo afaranakao andeha hietriky sitrany za amory olonakaboka ty au moins za sira za avy agny olonakaby io tsy amadiky za azonareo zegny zay vola fa tagny fa nagnambomboatra raha fa nizahazaha raha fa tsika zala tegna non karaha fa tsisy olobe Madagasikara tsisy olobe volaniko zegny tsy raha atao tegna tsy justement boka ndre asa tsisy io fo non seulement ireo fa tsy micréer emploi anao andeha agnabiagna asanao exemple voniandreo asanao exemple anao zio agnaboagna restaurant karakory restaurantanao andeha jiro fo tsisy azonao zegny anao andeha agnabiagna menuiserie karakory anao andeha anapaka kakazonao or que électricité tsisy ireo amizay tsy micréer volaniko zegny ireo tsy raha micréer au lieu que avorindreo vola exemple vola andeha agnamiagna t-shirt vangaigna admettons la charrue sa tracteur soit raha truc atao la pêche exemple amiagna outil olo soit amboarigny lalagna non igny ndraiky reo mandeha mitondra ty varimasaka ty henan'aomby alohanao mihina voky anao igny mandeha mody antragnonao dans 5 ans koa ireo mipody mivolagna aminao tsy maintsy manjosy Madagasikara amboaritsika lalagna amboaritsika raha jiaby tsisy délestage anao iny fa mety koa azonareo zegny ary raha zay fataondreo isanandra isaka roa avao zavanareo tsy ela teo même pas il y a 2 semaines navy tao premier ministre amboariko lalagna andeha Joffreville andeha amboariko lalagna Joffreville heureusement ka andeha amboarinao lalagna Joffreville tragnonao maventy anke tsisy délestage izy navy tao izy niala teo 20 heures par jour olo tsy mahazo électricité
Vous rendez compte de ça? On est en 2025. Madagascar, tokony mavita magnamboatra barrage hydraulique. Raffinerie jiaby nandeha nipoapoagna. Zava usine ny Cornebeuf anamakia nivakivakiana. Or que Cornebeuf zegny aty, ohatriny prix ny Cornebeuf eto. Ya? Tournesol. Zavanareo amin'ny lalagna mandeha Sofreville. Tsisy tournesol. Atsika mavita magnamboatra de l'huile. Ya? Asa misy. Fa mbola tsy agnatiny priorité-ny le tananarivien boka ao le diabo ary le misolelaka miaraka amindreo igny zegny. Zegny mbola tsy priorité ndreo. Zegny antegna kofa mivolo ataondreo fa magnavakavaka. Magnavakavaka zay ke budget 100%, 97% tananarivo, le 3% rasaigna amle 6 provinces. Magnavakavaka zay amizay. Tsy tianareo amizay zay mivolagna resaka état fédéral. Ataonareo fa zay mampiadolo. Pas que beau, que ce soit à Nosibé, que ce soit à Tamatave, que ce soit à Sambava, que ce soit à Diego, olonareo baka Tananarivo, katikatindreo, avy mandeha mitondra le mangala asan'olo baka Diego sy à Nosibé. Le vola amizay ampidirigno mila mandeha Tananarivo jiaby. Azovy d'accord amin'ny raha karaha zegny. Ke zay ataonareo magnavakavaka. Zay ataonareo fa état central tsy mampiadolo. État fédéral mandeha mampiadolo. Je suis désolé, non. Anareo ny mampiadolo. Fa inareo za koa mivolagna Tananarivo, tsôvy koa mivolagna ato, no mampiadolo baka Tananarivo, non. Le madiniky namanay. Le madiniky namanay. Le miady aminay namanay. Fa tsy anareo mameno posinareo mandeha mankadala zay, mampiady zay. Le madiniky namanay. Zay ty tsisy problème amin'olo baka Tananarivo mipetraka mandafa Diego ao, so Anosibé ao. Zay tsisy problème ary zay ty tsara niady. Anareo fa mampiady zay volaniko zegny. Donc, voulez dire que franchement, métier fait que sérieusement, anaro force, dans le code militaire, voilà comme naro, tous les ordres ne sont pas bons à prendre. As naro zing, tu ordre diable, obéissez naro. C'est possible zing. Tu ordre diable, obéissez naro. Na tu na ezaka fa misy force avao, misy antony volaniko zegny. Misy antony. Ke anareo zio andeha moboboko, andeha agnadoso olo jiaby amin'ily sakaty ao zio. Anareo andeha agnadoso olo jiaby amin'ily sakaty ao. Fôtony anareo niany nandeha nizatra endriky, karakory fomba agnadoso reo. Zay gendarme boka Tananarivo nandesinareo. Miaraka ancien Wagner ny Mamravatomanga. Niany amizay anareo, fa hitanareo position, anareo niany amizay andeha agnadoso reo ao. Amare. Io tsisy olagneky volaniko. Io tsisy olagneky. Zay volaniko aminareo, itsefanareo rango aligny ty, rango niany ty, raha jiaby Anosibé ao. Itsefanareo rango niany ty, raha jiaby Anosibé ao. Zay volaniko. Izy koa gendarme hitanareo izy zaraiky. Za tsy volagna vonianareo izy. Samborinareo agny izy. Samborinareo. Fa gendarme araiky edy manky amare. Afodinareo. Tant que reo tsy miala io, tsy aboakanareo izy. Préparenareo volaniko zay, cocktail molotov nareo jiaby. Erany tanàna. Izy koa manambotra araiky aminareo, alatsa aminareo, c'est eux qui ont cherché. Mais oui. Ireo koa fa magnano otage atsika. Atsika zio nefa agnatin'ny otage. Atsika fa agnatin'ny otage raha ataondreo zegny. Ireo fa mandrava volaniko aminareo zegny. Zegny depuis le début za mivolagna, baseky mangataka permission. Fa hitanareo fa anareo zio angataka permission tsy amezandreo. Zavandreo excuse. Zava reo auxiliara ao. Zava i préfet, zava i gouverneur magnasara mivolagna, tsy mahazo autorisation, fôtiny zay fa nazo renseignement nareo fa maro kone. Anareo fa nazo renseignement fa ampandroso Madagasikara. Tsy zegny. Nefy tsary nandroso Madagasikara.
Anareo fa nazo renseignement fa Andjirajoely mamimbahoaka. Nagnino izy magnano gilet pare-balle fa tsy mamimbahoaka edy izy zegny edy e. Anareo nahazo renseignement fa tuléar base tuléar io tsara. Or que zay ty mahazo renseignement fa base tuléar mampiditry cancer ary nivolagniny député nareo iry Tinoco Roberto tamin'ny hery teo mampamitsy cancer. Hitler na traité ny Hitler ny anty amizay comme izy amin'ny orange ao mivolagna fa base tuléar tsara. Regninareo renseignement nareo zegny. Zay fa volagno alatsanareo varitra ianareo jiaby io volaniko anareo karaha mahery anja fa lerana izy io. Ah oui mon frère, le pays foutu à cause de certaines personnes volaniko aminareo zegny, tu vois. Et pourtant Madagascar zala tsara e. Za ty ny voyage e tsisy anja takalako Madagascar. Fa fagnatiny loha zay mon frère, drone zay fagnatiny loha fa io volaniko aminao zay fo problème tsika eto. Problème financier. Problème financement volaniko zegny. Izy koa tsika tia nisy financement, ireo tsy be vava karaha io. Atsika koa nisy financement, ireo mandoaliky fo. Le problème volandreo maloto, volan'ny cocaïne, volan'ny kidnapping, volan'ny alitra volamena, zegny mampatanjaka reo io. Volan'ny traître amizay koa, atsika ao koa fery traître, iry Bora Réglage, iry Jocelyne Maxime, iry reo jiaby igny traître boka reo igny. Traître la banane jiaby. Ireo tegna mamono atsika ne. Fotony ireo igny koa tsy d'accord tamindreo le olo-aby igny. Tsy sakindreo magnano raha ataondreo zio io. Le problème ireo olo-aby d'accord. Non, reo tsy mila mandeha agny foeky boka. Azonareo, tsy mila mandeha misakatia, aleva bateau nareo. Azonareo zegny. Aleva, ireo koa fa agnatin'ny bateau ao. Hitanareo fa encerclenareo bateau-ndreo. Encerclenareo bateau mitondra reo. Pêcheur jiaby miboa. Encerclenareo bateau-ndreo. Ambilareo dobo agny. Izy koa fa la plupart eo tsy mahay milomamo. Zay volaniko maramila reo magna sary force fo. Adobonareo andrano agny reo. Izy koa fa mankadala volaniko zegny. Aleva coque maventy idiranareo. Ireo fa mankadala. Alefanareo cocktail molotov agnatin'ny bateau-ndreo fotiny. Même agnatin'ny ranomasiny l'essence io mandeha fo. Zay volaniko. Atsika koa misy tactique e. Atsika koa misy stratégie fa atsika tsy tia raha fagnaovandreo izy io. Zay fo volaniko taminareo. Za koa misy technique e. Zay ne volaniko alefanareo midiranareo cocktail molotov quoi, alatsakanareo agnatin'ny sambondreo. Comme ça ils vont comprendre leur douleur. Comme ça ils vont comprendre leur douleur. Soit visenareo, enareo fa misy essence agnatin'ny bateau. Soit visenareo volaniko zegny. Alefanareo flèche, ataonareo mocho, alefanareo agny koa. Basiny loko io fa mavita raha zegny. Basiny loko io fa mavita. Firy basiny loko. Taovanareo coton, soit raha jiaby devan'ny basiny loko. Taovanareo, iroanareo amizay. Iroanareo alefanareo amizay. Ty firinareo sambo. Zavanareo boka. Reo boka makadala olo. Ambarandreo tsy mahay boka olo ty. Oui, c'est devenu Vietnam. Justement, boka. Quand tu es dans la jungle, emploie la loi de la jungle. Emploie la loi de la jungle. Ireo fa tsy magnaja tegna volaniko aminareo zegny. Tsy magnaja tegna reo. Ireo avy aminareo mandrava. Bientôt volaniko nareo va de mandranika andreo nareo ravendreo. Agnino anareo? Angigny. Continue angigny anareo. Bon, zegny. De toute façon, zegny any possible magnano live vite fait karaha izy koa fa mahazo nouvelle direct fa balancer gardenareo fo. Eko délestage maresaka ao fa gardenareo fo. Izy koa fa mahita zay fa magnano live 5 minutes fo fa bare zay fa mibalance. Azonareo zegny.
Voilà, zegny matsara réseaux sociaux. So sasany mbola mivolagna koa, nareo mitahoaho avao amin'ny réseaux sociaux. La preuve, zegny matsara réseaux sociaux. Voilà. Ya, mbilapary hitandreo agny. Hitandreo fa rozy io fa, miafa karaha zegny, miafa zegny boka. Zegny volaniko maramila avy ao ne boka itry boka Antananarivo eky. Nalendreo boka Diego c'est sûr. Za andeha hagnano renseignement, andatsika renseignement za. Resaka maramila ao. Za andeha andatsika renseignement fôty raha ataondreo fa trop volaniko aminareo zay. Raha ataondreo fa trop. Tegna fa tsy rariny. Tegna fa tsy rariny raha mandalo. Madagasikara milily sakaty ao fa tsy rariny. Zegny ino raha ataony. Amezanareo pression agny mpanjakanareo io. Za tsy nahita mpanjaka misolelaka. Tokony olo misolelaka mpanjaka ndraiky misolelaka gouvernement. Tahia nareo nahita raha karaha zegny. Tsy tomagny razagna jiaby. Tsy meloko razagna jiaby mahita raha karaha io. Zegny volaniko ataovanareo Antananarivo aby projet nareo. Anareo nagnano projet ny téléphérique nareo. Zay niady taminareo tay. Ataovanareo aby projet nareo. Zay koa tsy niady. Zay nangivy. Zay tsy nazy téléphérique. Zay nangivy. Continuer projet nareo agny. Ambla zay magnano projet nay eto. Projet nay touristique. Tsotra nareo. Projet nay touristique. Imaginez Paris magnano projet resaka la plage. Tsy possible boka zegny. Sambola amin'ny projet nazy. Zay tsy mila projet nareo io. Projet nareo tsy miady aminay. Zay olo amoron-dranomasiny. Nefa njolo ranomasiny zay tsy mila lotovigny ranomasiny io. Alefa nareo resaka pétrole, resaka raha karaha zegny. Tsy mila lotovigny la plagenay io. Igny azahoanay olo. Igny aretigny tsy midriky. Avy ndraiky anareo mitondra oraka efa scientifique fa mivolo tsy mety. Anareo ndraiky midriky ao. Izy koa fa nefa ampidriky vola agnatin'ny posiny olo. Boka Nosibe, so boka Diego, so boka Tiliara, zay d'accord. Fa izy ampidriky vola agnatin'ny posinareo. Anareo zay mba verger. Anareo zio volagna fa izy koa agnapetraka plateforme pétrolier izy io base Tiliara so gaz. Anareo volagna fa population Tiliara andeha angala asa ao. Ireo tsy andeha hitondra ingénieur andreo boka ivelany. Ireo tsy andeha hitondra sécurité andreo boka ivelany. Ino idiany population Tiliara andeha amiagna asa ao. Mandiny edy anareo. Mandiny ely anareo. Zava fo nagnamboatra lalagna Diego Ramena. Mbola tagny za tamizegny azovy nagnamboatra lalagna teo. Tsy olo baka Antananarivo. Ino amizay raha nataony Diego amin'ny pancarde miambigny amin'ny masoandro be io. Mavita mandeha anao, tsy mavita mandeha anao, mavita mandeha anao, tsy mavita mandeha anao. Voilà, zegny. Zegny amizay nareo volagna fa magnavakava, magnamboatra lalagna jiaby io. Ohatra tsisy ingénieur à Diego. Ohatra tsisy ingénieur à Diego magnamboatra exemple barrage hydraulique. Ohatra tsisy ingénieur à Diego resaka jirama io. Ohatra tsisy ingénieur à Diego magnano acheminement rano mandeha jusqu'à Diego baka Tsakombiny soit Geoffreville. Fa tsy ambelanareo abadoagna amizay badro zegny fa ampidirinareo agnatin'ny lohanay zay ty tsy bado fa empêchenareo zay mianatra. Za anisan'ny zegny ny empêchegna. Fotony écolage mila magnefa écolage temps. Ohatra agnatin'ny constitution normalement école fanjakana zegny tsy magnefa écolage. A Madagasikara fo anao maregny école fanjakana magnefa écolage. Non, franchement, zava resaka bâtiment tsaiko finance à Diego. Zavanareo ataovanareo sondage boka. Déjà ataovanareo sondage firy général à Madagascar, firy général boka amin'ny Lakote. Ataovanareo sondage à Madagascar. Misy namagna azy io promotion nazy fa général
Fôtony izy boaka Diego izy mbola tsy nazo galon général. Orky anisany olo mahay izy tsy mahazo galon général. Tsy magnavakavaka. Tsy magnavakavaka zegny. Aminareo tsy magnavakavaka. 100% de budget de Madagascar, 97% Tanantananarivo, 3% mandeha amle 5 provinces, tsy magnavakavaka zegny. Port Sambava, Port Nosy-Be, Port Diego, dédouanement, Tananarivo mangala vola jiaby. Impôt mila mandeha Tananarivo. Io amizay Tananarivo, mivolagna Tananarivo fa ohatsiny vola namaizan'ny province. Ataovanareo transparence boka. Mbola tsy magnavakavaka zegny. Non, je suis désolé. Tenga désolé vlan. Même opérateur économique, ro karany jiaby io. Mivanga ciment, admettons, tsy mahazo mandatsika directement port agny fa mila mandeha Tananarivo antseny. Tsy magnavakavaka zegny. Io amizay prix raha jiaby à Tananarivo. Mila mangala avion, mila mandeha Tananarivo antseny, io mandeha international. Tsy magnavakavaka zegny aminareo. Genre, il y en a encore des milliers. Azonareo zegny, bourse, resaka bourse. Firy université agny, firy hôpital agny. Mbola tsy magnavakavaka zegny aminareo. Donc, il y en a encore beaucoup. Zay misy volagna fa tsy marigna, aboa preuve fa tsy marigna raha volaniko zegny. Aboa preuve. Io tsika miresaka amizay. Io amizay nareo volagna fa kaza demandegna état fédéral. Io za tsy mangataka état fédéral. Mais tant que raha zegny mbola apetraka nareo en place, za tsy d'accord. Raha zay fa hita maso, tsy mila preuve. Tsy mila preuve. Raha ampidirigny vola, exemple terrain-drakaka Cap Diego mety amboariny terrain-drakaka. Mampitriky vola international. Fa nareo fa izy koa midiky vola international à Diego Cerezo fa tsisy olo eky mandeha ao Tananarivo. Tu vois? Io amizay azovy contrôle le fangalarana corruption ao Tananarivo. Fo, zegny ataonareo atao central raha jiaby. Donc vandy volagna nareo fa état fédéral mampisy adipoky zegny. Vandy. Depuis le début, état central, soi-disant atao décentralisation, il cité anisany vola atao décentralisation, il bola les glaces, il y a décentralisation. Regny nareo olo aby zegny volagna. Tsara regny eky reo zio. Mangigny dre. Ndia olondreo, zava exemple cité colonel Fanapera, nitrangana, ni arretegna cité nihetra. Zavanareo maire Diego, misy dossier maloto, or que fa nareo fa na dossier ny front nitrangana bourra réglage. Non. Or que bourra réglage to mina miaraka monsieur le maire, karaha zegny atao traître ao. Azonareo raha mandalo jiaby Madagascar ao. Ka zay angigny. Zanakane marary, mila miambigny docteur spécialiste boka Tananarivo. Zikazay fa fahignanay boka amin'ny faritra jiaby tsy fahignana fa le à Tananarivo le fahignana. Je suis désolé. Peut-être ma parole est crue. Peut-être za mandeha trop fa raha hitan'ny masoko zegny, raha hitan'ny masoko zegny. Raha zegny hitan'ny masonareo fa nareo tsy masaky mivolagna. Fa nareo mavozo-gadra zegny. Raha jiaby zegny asitrikindreo. Eh oui. Même opérateur économique, maro olo mikaiky za. Kisoa karana, fa empaka le karana aby io. Zay fa empaka koa volagnindreo. Raha jiaby mandala Tananarivo eto. Même Tananarivo ao, fa empaka koa ro amin'ny Ravatomanga io. Izy micontrôle raha jiaby. Olo tokony ampidiky entagna miaraka amitsika, iaraka iasa amitsika. Non, mbola stopegna koa igny. Ireo tsy raha mivolagna fa atsika coaché fo, zay olo mampidiky vola amitsika ao andeha contrôlendreo. Contrôlendreo fo. Zavanareo secret. Fôty mampidiky vola amin'ny faritsitsika, tsy tiandreo igny. Firy million, firy milliard midika à Nosy-Be ao, resaka touriste. Firy. Azao mangala vola io. Izy koa tsy ro baka Tananarivo ao. Ireo amizay tsy magnampody. Mbola alendreo koa. Ny vote reo resaka impôt. Ny vote reo resaka impôt. Azao nanangatangana.
pour fa volana impôt jiaby mandeha Tananarivo jusqu'à bora réglage na nangatagna oui to tsy anareo raha jiaby zay moka azaveko aminareo eto misy sasanao député mivolagna sasany basy eke nagnino fa zay misy port ty nagnino entaka tsy avy amle port ty fa zay mbola mila manonga koa Antananarivo micommande raha jiaby exemple anareo zao mila sira izy Antananarivo moramora izy Diego loko jiaby mandeha zavanareo maloky 3 fourgons nandeha Antananarivo 3 fourgons maloky atsika ndreniky miambiny rotreniky nourrisegna après tsika mihina azonareo zegny hoteny la vitsika c'est rien par rapport amindreo mara mandalo volaniko zegny fa atsika fo mangy tsambarandreo fa tsy etsika raha io fotony atsika agnisan'ny taondreo fa atsika bado atsika boka côté bado atsika tsisy raha etsika izy koa tsy minakaty atsika tsisy raha etsika izy koa tsy magnano lafety or ke atsika kiniagna abadoagna io fotony bourse jiaby zanaka général tompinty alo amiagna iny mandeha ia masy ty États-Unis amiagna général izy ty tyke amiagna zanaka ministre tyke amiagna ty amizay mandeha ia Comore amia zanareo baka Diego agny izy ty azonareo zay tsôboka tsy anareo raha jiaby zay mandreo fa zay mipetsaka mangy tsisy raha ene mahay zay fa zay fo tsy oladala zay tsy oladala arahanareo traître io tegna mampamisy moraly ireo boka mandravatany io anareo traître io iry Labanale iry Bora réglage iry Jocelyne Maxime le erany jiaby de toute façon député tsy mivolagna jiaby io misy antony aieky anao firy député ao Madagascar misy araiky nasaky nivolagna ny contre ro io à part afaka andro Christian volako aminareo zay ny volako amy citeny basy eky mangataka permission zio tsika mode révolutionnaire io tsisy mangataka permission zegny za fo général indreo andrianjaka nasaky nivolagna eky fotiny fa hitany fa tsy manjary eky raha ataony gendarme bio fa hitany tsy manjary fotiny izy atao hoe anisany général 40 ans de service zegny fa maro raha nandeha fa maro raha hita anao koa marigny force anao mahita karaha io anao tokony marary fonao zegny anareo général zegny volagno tsy général jiaby misolelaka fa anareo mbola misolelaka io basy eky adosoanareo raha napetraka anareo io anareo nagnapetraka ro io donc anareo responsabilité nareo magnadoso ro io sa tianareo zio le vahoaka andehagnany fitsaram-bahoaka la famille nareo agny tianareo raha karaha zay fotiny izy koa ireo farongana andeha ero tsy maintsy milefa anareo zay io fo miaraka amile vahoaka koa maria koa nareo mikoragna amy vahoaka firy gendarme atsika mikoragna firy maramila atsika mikoragna firy police atsika mikoragna atsika fankatiany atsika jiaby avy ro amizay ampiadivindreo tsika atsika magneky non mais sérieux tegna mampanerveux volaniko zegny ino dia anareo zio anao sibe anareo maramila nazobeko anareo karama ino otrino karama anareo anareo normal zegny aminareo presque 20 ans de service même pas 4 millions karama anareo andeha momony vahoaka non ma zay ny volaniko za ty volaniko izy koa olo mivolagna raha marigny ataoko marigny fo le général andrianjaka nivolagna zavanareo igny zio direct écartendreo zavanareo boka ato ato tsy maintsy écartendreo negnitra amizay boka général sasana aby io la plupart ny général tary amizay raha ny général misolelaka fo ro io la plupart andreo tary général mandoty image amizay ny gendarme image gendarme koa nilotovindreo io amizay tsika mahita gendarme zava gendarme zava madame iny nagnasary téléphone inga iny nandeha mivakindreo tany anao tsy re manjeny anao nagnino baka anao misitrika agnatin'ny kagolonao nagnino anao misitrika agnatin'ny kagolonao tokony aboaka anao boka soranao
nareo soi-disant gendarme matanjaka gendarme vahoaka tsy madigny gendarme zay moka général bomba anao mbola tseniky maty anao fa magnano inauguration raha amin'agnarana anao orka anao mamonomono vahoaka bon zegny efa elaela vidéo teo zay mivolaniko izy koa mahazo nouvelle de depuis aligny igny volaniko aminareo zay mahazo nouvelle zay mandefa nouvelle fa tegna fa tsy rarinao volaniko mila mitanjigny tegna mila mitanjigny atsika surtout atsika triangle du nord ty boka boka tsy haiko atiavandreo atsika atsika boka tsy tiandreo raha misy amitsika fo tiandreo atsika koa tiandreo namboarindreo raha maro atsika même poma vavitsika fa vitandreo atsika tsara tiandreo raha tiavandreo tsika maro misy olelaka amitsika maro misy olelaka endreo fa itia fody vava nesresque 10 millions FMG fa magnafody vava ty volaindreo olo karaha tsara nahita 10 millions iny boka ro azonareo zegny donc zegny le vidéo marina resaresaka hely tegna nerveux hely fa fotiny non tsika tsy kivy lango fa atsika mila mietsefa zio amizay zanga la nouvelle lefalefako soit publication zavanareo publication faites très attention quand même anareo jiaby anareo surtout anareo sur le terrain faites très attention volaniko ro io biby ro io fa tsy olombelogno ro io biby direct fa nampidiriko agnatin'ny lohanaka koa fa za koa demono koa azonareo zegny ireo biby fa za demono azonareo donc ireo koa iady atsika iady tout simplement voilà merci bon week-end à tous